Hnub no rov qab tuaj mus yos daiv ua si na. Coj nej tuaj mus yos daiv ua si, kawm ntoo pog nrad daiv na, tab sis mas fab fab li tsis thaij nej saib na, ya los pem sab roob pem no lawm. Ya los pem no na, ya los sab hauv no na. No puag nrad na, ya los hauv sab hauv no na. Los txog no ntsia zoo nkaus ya tawm tawm hauv tuaj. Sawv daws saib saib puas yog nyob hauv na. Ya tawm hauv no tuaj na. Tuaj pem no, tuaj pem no. Tawm hauv tuaj, tawm tawm hauv tuaj, tuaj txog no ho tsis pom lawm thiab na, ntsia me ntsis saib puas yog na. Ntxim li tawm tawm ntxim li nyob hauv ntag na. Nyob hauv lub ntsis ntoo qhuav hauv na. Txog kuv los txog ntawm koj kuj sawv ntsia ntsia na, tawm tawm hauv no thiab los nkaug hauv no na. Hauv ntawm koj xub ntiag ko ntag na, tsis deb ntawm ko na. Hauv tsi? Lwm ntoo qhuav. Ces kuv pom tawm plaws tawm ob peb niag tuaj yuj li ntawm koj taub hau ko tuaj tshwm plaws tshwm plaws ntawm lub ncauj qhov no. Ntawm no ntxim yuj li ploj hauv no tawm hauv nram no tuaj ntag na. Pom tias kuv nyob tom lub pob ntoo, ob pob ntoo ntawd kuv ntsia mus ob peb tug hauv ko tawm hauv ko tuaj, ob peb tug tawm plaws hauv ko yuj li qhov no puag sab nraud na ho. Twb los ob peb tug los txiav qaib lag qaib lag hauv ko ntag na. Xyov, thaum kuv nyob pem no kuv ntsia twb mus ob peb tug los peb tug hauv ko lawm, ntxim tsis yog hauv ko kuv nyob ncaj tus ntoo qhuav hauv ntag na. Kuv los ntsia no cas twb ya ntoo ntws, twb pom ya plaub tsib tug los qaib lag hauv ko ho tawm plaws hauv ko rov qab tuaj, ib tug twb tawm plaws tus yees ko tuaj sab nraum no na. Ntxim nyob hauv tus ntoo qhuav ko hauv ntag na, tus ntoo qhuav no hauv ntag na. Yeej tawm hauv ko ho los hauv ko ntag na. Nyob hauv qab hauv, nyob hauv qab hauv tab sis mas fab dhau mus tsis tau. Mus puag tom roob no mas tuaj tom no tuaj rov qab xauj hauv. Fab tas hauv, zoo no tab mas fab kawg li. Nyob hauv qab hauv, peb mus xauj ze. Xub no tsis mus pem, xub no mus tim ko. Tsis muaj. Lub qhov tshwm ntawd no. Lub no nyob qhov nas tsuag. Caum ze dhau. Ze dhau, nyob ze kev dhau. No tsis yog cov daiv loj, cov daiv no tsis loj them. Cov loj loj them os, peb cov loj them, peb cov luaj ntiv tes tag, xub daiv no cov daiv soob. Tsis tau vam, cov no yeej tsis loj them. Lub caij no yog loj yeej loj, ho yog luaj no yeej tsis loj, yeej tsis yog cov loj loj. Tsis yog qhov lub qhov nas, lub no nyob xub daiv no nyob qhov nas ntsooj. Tsis yog qhov nas ntseej, kuv yog qhov, lub qhov ntawd yog ntoo lwj. Daiv liab no mas tsis muaj ib zaug nws lam khawb nws av qhov av nyob li. Yeej nyob pob ntoo lwj tseem, pob ntoo lwj thiab nyob qhov pob zeb mas thiaj nyob. Coob tsawv thiab. Twb tsis tau npaum li peb xub es peb nyuam qhuav khawb los ib Xub me nyuam qhuav khawb los xyov ya coob kawg, thiab cov daiv loj loj xub no cov daiv me. Tsis muaj qhov tshwm. Npawg Teev, npawg Teev, hnub koj npau neb tuaj xauj, koj npau tias neb tsuj tau ib lub qhov tshwm nyob twg? Neb mus xauj ze, neb mus xauj ze dhau, neb tuaj xauj hmo ntuj os. Yog tuaj tua noog noj txiv qiaj ntawd es yog qhov pom muaj ib ob hnub no, yog qhov pom tau muaj ib tuag no xwb. Yog tus tuaj tsuj qhov tsuj qhov twg? Khiav lawm os. Cua hlob, nyob nyob hauv ko. Sab kawg, khawb puag nrad los. Ces los mus tsev, sab dhau, sov sov xwb. Tshee tshee thiab, thaum yus mus daiv tuaj coob zuj coob zuj coob zuj coob zuj yus puv nkaus li na. Thab tshua ntshai ces khaub ncaws kuv tsis ntshai, kuv muaj ntsis ntshai ob txhais tes. No kuv saib zoo ob txhais looj tes nyias zog npeeg txiv ces kuv muaj ntsis ntshai. Tab no kuv tsaws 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 txiav txiav plev plev tuaj. Yog npleeg txiv ces tsis no tom plev tau npleeg txiv ces peb muab ntshe peb muab li li av muab ua ko ntshe niag kab seeb lawm. Yog kab seeb tsis muaj qhov nplaum nplaum. Luaj no tias tej zaum muaj plaub kis peb kis thiab. Chaw dab tuag thiab. Chaw zoo zoo mas tej zaum loj dua no. Tshav kub dhau. Txhob nyob cov pob zeb ko, lam nyob nram nyob kiag nram qhov pleb ntws mus kawg. Tab kiag qhov nws nyob ko tsis tshua muaj cov av phom phom tab mas ib lub nyob nram no ib lub nyob tom qhov nws tuaj thiab ua mus ob tog thiaj ua tau, ua tsis tau. Kuv saib, kuv nyuam qhuav ob kov cov av to nplhau pem, kuv muab lub qhov txhaws rau kuv mam li khawb. To nplhau pem peb xwb tawm txhaws daws pem tuaj. Nyob koj ntsia zoo ko tab kuv mus kuv twb tsis txij saum yov tauj. Hauv hauv cav no kuv cev khaub ncaws khoov tsis tau thiab mas ntawm kuv tej ko taw tej no peb xeem pawg lug. Txhob nyob pob zeb mas. Li no xwb lauj. Coj peb mus tsev los txog xeem, loj kawg thiab. Teeb tsawv thiab na, lub caij no teeb kawg, plaub daim nkaus, teeb ib yam nkaus. Khawb tau lauj. Ib leeg xwb laj laj mus tsom rau nej saib lauj. Sab dhau los nram khaub nrad los. Lub hnab nyias nyias. Teeb kawg thiab, muab nyuam qhuav ua cov ntug na yom. Khawb cov ntoo qhuav txawv, ua cov ntoo qhuav zoo no. Plaub daim, loj kawg thiab. Ya coob kawg, thaum tas ya coob them. Nyuam qhuav mus txog, ntoo nrov voog ntsia coob zus coob zus coob zus tuaj. Tas kuv cia lam tau tus ceg txheem mas kuv yeej ua tab no laj laj tuav, nyias khawb tau yus laj nqa los.